Teddy Gaga, Elisabetta, tu che amici, ma cosa ci offre? Ci offre uno spettacolo ricco di tecnica, una grandissima rappresentante della scuola russa e anche una fine interprete, quindi andiamo a guardarla. La canzone Suolo la conoscete benissimo, quella di un film noto dell'anno scorso. Oh, do you need more? Is there something else you're searching for? I'll fall in. In all the good times I find myself longing for change. And in the bad times I fear myself Tell me something, boy Aren't you tired trying to fill that void? Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hard, boy I'm falling In all the good times I find myself Longing for change And in the bad times I fear myself I'm off the deep, but I watch as I dive in I'll never leave the ground Christmas I pass When the chaos We're far from the shadow now In the shadow In the shadow In the shadow In the shadow We're far from the shadow now I'm a dead man Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.